existe un impacto en todas las colisiones. Este evento ocurre más rápido de lo que el ojo puede percibir. Los investigadores usan cámaras de alta velocidad para examinar los impactos cuadro a cuadro y desglosan el momento en centésimas de segundos. En cada microfase, los ingenieros biomecánicos estudian la interacción entre el auto y el cuerpo. Examinan cómo la fuerza se desplaza por el vehículo y cómo se transfiere al conductor. Utilizan las fuerzas G para medir los impactos. Una G es una medida de aceleración. Es cuán rápido cambia